Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog nej yuav cog txiv hmab txiv ntoo, yuav cog tsawb, yuav cog txiv hmab txiv ntoo los yus tsis muaj dej ywg pem roob los ces yus ywg nram tiaj nrag ces yus tuaj yeem yuav siv lub thaam no los ywg tau ib yam na. Lub no yog 100 liv na, lub no na, 100 liv ces muab tso rau saum tsheb thaim ces ib tug ywg lawv qab li no, tso dej ces cia li ywg li no lawv qab xwb los yeej tau ib yam nkaus lawm. Yog peb muaj dej pem roob ntws los ntshiab si ces peb tuaj yeem yuav toj dej speaker rau ces kiv rau xwb los yeej tau ib yam nkaus haj yam yooj yim na. Tiam sis peb nyob nram tiaj nrag ces peb tsis muaj dej ntws pem toj roob los tiaj tiaj ces peb cog tsawb thiab cog txiv nkhaus taw txiv maj moos rau ces peb kuj ywg ib yam li no. Cov no no ces ho yog cov txiv dab tsi ne, txiv lim tsib. Cov no yog txiv lim tsib. Peb cog txiv maj muab thiab txiv lim tsib thiab mus rau cov niag txiv mas phaub, cog tsawb. Peb cog ntau ntau yam ua ke ib yam li no. Ces lub sij hawm no ces peb kuj ywg ib tsob zuj zus li no mas kev ywg li no mas xiam sij hawm heev. Qhia rau nej paub tias yog ua li no mas siv ngoob pab mas ntau heev na, siv sij hawm na. Mus yuav lub thaam tom no thiab tseem ho siv yuav roj tsheb thiab no mas yog peb tsis muaj tej no ces peb siv tsis tau. Tiam sis yog peb ua rau npaum li xam xwb ces lawv muaj nyiaj ces lawv siv li no ces lawv kuj ywg li no, ntiav tib neeg tuaj ywg li no. Peb pom tau tias ywg li no kuj yog ib qho chaw uas zoo nkaus ua si xwb thiab na. Ywg no na, hev leej leej xwb na, ua li no ces peb ywg ces tom qab uas peb ywg ntawd lawm no peb kuj muaj cov quav nyab no tso rau thiab, phwj ua kev kawm rau peb cov sawv daws uas nej cov saib. Peb tso quav nyab no rau ces kom cov quav nyab no nws txheem cov dej no ces tsob ntoo thiaj tsis tuag sai na. Ho yog peb tsis muaj cov quav nyab no coj tso rau no ces nws cov dej no ces nws tuag lawm na. Es zoo yam tej tsob no, zoo yam tej tsob no ces tsis muaj quav nyab ywg ces nws tuag lawm na. Es cov no twb tuag tas ne, cov no tuag tas tsis ywg los. Ces ib co lawv kuj cog tau rau xwb ces tsis ywg ces kuj tuag tas lawm. Xov, a neb nej tais lawm ho puas tab hov lawm tej no? A neb tais lawm puas tab hov lawm no? Hov tau nyeeb pes nub na. Es lub sij hawm no ces peb kuj ywg los zoo ib yam nkaus li no thiab. Es tso cov quav nyab no rau ib yam nkaus no rau kom thiaj li dej thiaj txheem rau na, es thiaj li tseem nyob. Tso cov quav nyab no rau cog txiv maj moos ces ua no rau, ces nws yuav loj hlob thiab loj sai. Thaum koj rau chiv los chiv thiaj khuam rau saum no na, ces nws thiaj nyob na. Ces lub thaam dej no yog lub 100 liv na, lub no na, 100 liv. Lub 100 liv no mas nws ntau heev li, nws ntau heev li ces yus ywg hauv no ces yog koj yuav ua pem vaj pem tsev rau nej cov nyob pem toj siab, nyob rau yav toj siab uas muaj dej ntws ntshiab si los lawm no ces no cia yuav xaim los toj xwb. Yuav xaim los toj ces cia coj dej los kiv xwb los yeej tau ib yam. Tsis txog coj los nim no cab tsheb mus npua ib yam no, mas cab tsheb mus npua li no mas nws noj sij hawm lawm. Ua no ces nws noj sij hawm. No ces peb siv cov dej no ces nws dej tas sai thiab koj nqus dej koj xuas cav nqus dej xwb thiab los nws kuj tas dej ib yam nkaus li ntawd. Nqi fais los kuj tas, ho tas nyiaj yuav roj tsheb los kuj tas, rau qhov tias tsis yog ywg tsuag tsuag mus ho nws pheej ua si khuav li no. Tom no nws ywg li no na, nws pheej ywg zoo nkaus no ces ywg ua si khuav. Tsis muaj ib qho tseem ceeb uas yuav paub tau tias ywg nrov tsuag nrov tsuag kom zoo zoo ho pheej ua li no xwb no na. Ces peb ywg li no ces kuj tsis tshua qoob qhaj pes tsawg thiab, tiam sis mas kawg tsis muaj lawm ces tau siv li no na. Tau siv li no tso es maj mam ywg li no mus. Ces lub niag qhov tom no txuas los no ces peb muab yas pav xwb no. Peb muab yas pav xwb ces ntswj hlau no ces muab cov niag xaim xov tooj pav no xwb, txuas dej los ywg xwb. Tiag tiag mas ua thoob ywg no ces ua thoob ywg ces haj yam yuav nyuaj dua thiab, ces peb thiaj li txuas xaim tau yauj li no los ywg rau cov txiv maj moos no, ywg rau cov tsawb. No ces peb cog ces yog nim no poj xav khe mi na, cov tsawb no peb tsis rau chiv na nws thiaj li tsis loj, thiaj li me me li no xwb mas peb lub xuam no mas nws tsis tau cog ua lub loj loj. Ces cov tiaj hauv no no ces peb cia cog nplej na, cia cog nplej tab sis rooj teb no ces niag av xuab zeb ces cog nplej tsis zoo. Cog nplej tsis zoo ces quav nplej zoo li no xwb nplej twb txhawv tsis tau. Nplej twb txhawv tsis tau, ces niag cog ua tha mab das li no xwb ces niag yawg tsav yog niag yawg no, nws kuj tsav maj mam thauj li no pais, ces kuj maj mam tso li no thiab. Ua li no ces ywg li no. Peb pom tias toj roob hauv pes kuj zoo nkauj tiag ntxiag thiab. Yawg no yog ib tug nim no dab tsi expert วิชาการ puj hej, ถ้าผู้ใดอยากเฮียนฮู้ เราแม่นมาเฮียนทางนี้ วิชาการ เฮียนฮู้แห้งแล้ง มาเฮียนแห้งแล้ง บ่แห้ง บ่แม่นเฮียนแล้วจะมี เฮียนแล้วแห้งแล้ง มันเสียอยู่บนนี้แล้ว มีถุงยางเนาะ มันติดอยู่ในพื้นที่ อ๋อ เฮาบ่เห็น เอาออก Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb yug los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, nyias yeej muaj nyias txoj hauj lwm. Txhob tu siab rau txoj hauj lwm uas koj tab tom ua. Tej zaum txoj hauj lwm koj ua ntawd yog txoj uas zoo tshaj plaws lawm, tab sis koj twb tsis txaus siab thiab. Yuav tsum txaus siab rau yus txoj hauj lwm. Tej co kuj tau ua huam naj nyob nkaum ntxoov, tej co kuj nyob tom tshav tiaj zoo ib yam li yawg no, nws tseem tab tom tiv tshav, tiv tshav kub npaum no ntoo lub kaus mom no xwb los yuav tsum tau ua thiab. Mas kev ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, muab saib los tej thaum kuj zoo nkaus li tsis ncaj ncees thiab, tej thaum kuj zoo nkaus li ho ncaj ncees kawg thiab. Ua neeg nyob yus yeej xav txoj zoo los tseem tau txoj lem, xav qhov zoo los tseem tau qhov phem. Tej qhov no ua qhia rau peb hais tias ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib leeg tib neeg twg yuav tau so kaj siab lug. Txawm koj yuav muaj nyiaj nplua nuj npaum li twg los koj yeej nyuaj siab npaum li ntawd. Txawm yog tus ua qhev ywg dej ib yam li no xwb los yus yeej nyuaj siab ib yam li thiab. Kev ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav tham vas los yog yuav nyob tau zoo mus ib sim neej. Es txhua tus yeej yuav tsum khwv tes tawm hlwv tshav kub ziab nrab qaum dub mas thiaj li tau noj tau haus xwb nawb mog.